Addatayon, kakabsat, iti maikawalo a rabii iti 10 days of prayer. Ket maminsan manen a kumablaawak kadakayo iti maysa a naimbag a rabii tayo amin, kasta met naragsak a baro a tawen kadakayo amin. Nagsayaat ken nagpintas iti adaltayo ita a rabii, agsipud ta napauluan iti ginget ni patay, through the valley of death. Ket iti tekstotayo, masarakan iti Salmo 34:18, "The Lord is near to those who have a broken heart, and saves such as have a contrite heart." Kunana ti Ilocano, "Ni Jehovah adda iti asideg kadagiti sitatarumpingay iti pusoda, ket isalakanna dagiti sibababawi ti espirituda." Iti daytoy a rabii, saritaenna iti kapadasan iti maysa a kabsattayo agnagan Judy, agnanaed idiay Amerika. Ngem kadaytoy a gundaway, adda isuna iti maysa a mission trip ditoy Pilipinas nangruna idiay Iloilo. Dua a lawas a mangasabada sadiay. Ngem iti maikadua a lawas, adda iti maysa a saan nga impagpagarup nga awag kenkuana. Ket idi nga innalana iti telepono, kasta la unay iti kigtotna idi kinuna iti kabsatna a ni manongna a Danny ket natayen. Nasarakanda ni Danny iti uneg iti motel nga adda iti dagum iti brasona agsipud ta nagusar iti droga, linaokanna iti arak ken uray pay iti dadduma a substance. Kasta la unay ti ladingit ni Judy. Kasla tay kunada a narba iti langit para kenkuana. Marigatan a umanges, saanna a maaklon iti napasamak. Nupay kasta, panpanunotenna iti rason no apay immay ditoy Pilipinas, ket isu iti panangibingayna iti ayat ni Apo Jesus. Masapul a lippasenna iti maysa a lawas a mawatbati. Ket kalpasanna, isunto pay laeng ti panagawidna idiay Amerika. Ket idin nga agtaytayab isuna babaen ti eroplano a naglugananna. Ket panpanunotenna, laglagipenna dagiti childhood memories da nga agmanong, agkabsat. Wen ni Danny, kunana, maysa a nasingpet, managayat, managtaripato, ken kanayon a silalagip ken ni Judy. Ket dagitoy bayat ti panangpanpanunot ken pananglaglagip ni Judy, dakkel la unay iti pukaw para kenkuana ti kaawanen ni manongna a Danny. Ket rinugianna a saludsoden iti Dios a kunana, "Apay napasamak iti kastoy kenkuana, nga addaak pay iti maysa a panangasaba?" Ket salsaludsodenna no anianto ti pagbanagan ni manongna a Danny inton dumteng iti aldaw a panagsubli ni Apo Jesus. Ayaten a kakabsat ken gagayyem, adda dagiti paspasamak iti biagtayo, napait a kapadasan. A no dadduma, ditayo kabaelan nga awiten. Adda dagiti salsaludsodtayo nga awan sabali a makasungbat. Nga uray ni Apo Dios ket kasla tay saanna nga ited iti umiso a sungbat kadagiti salsaludsodtayo kas ti panagriknatayo. Ngem maipalagip kaniak, kakabsat, iti kinuna iti maysa a mannurat a kunana, "Man's disappointment can be God's appointment with man." Wen, no dumteng iti napait a kapadasan iti maysa a tao, gundaway iti Dios a makisarita kenkuana. Kinunana pay ti maysa a mannurat that man's extremity is God's opportunity. Isu nga kadatayo a nagbalin nga annak ni Apo Dios, no adda dumteng wenno pakaseknan a dumteng a paspasamak tunggal maysa kadatayo, lagipentayo a mabalin nga aturen ni Apo Dios dagiti aniaman a napait a kapadasan tapno agbalin a nasam-it a pakalaglagipan. God can turn any bitter experience to be a blessing in disguise. It will turn to become sweet memories. Ket inton dumanontayto idiay Pagarian, datayonto met laeng ti mabalin a mangbukel wenno mangkompos iti bukodtayo a kanta wenno daniw, base wenno gapu kadagiti kapadasantayo a napait ken pannubok ti biag a nganngani nangduprak ken nangpukaw kadatayo. Mabalintayonto nga agkanta kadagiti kanta iti panagballigi, kanta a mangpaneknek iti kinapudno iti panagayat ni Apo Dios kadatayo, kanta babaen iti parabur ken iti pammendisionna, kanta a pulos a di makanta dagiti dadduma no di datayo laeng nga addaan kadagita a kapadasan. Ni Judy, idi nga napanunotna ken nalagipna iti ayat ni Apo Dios kenkuana, awan sabali a nga imbagana no di agyaman latta ken ni Apo Dios iti baksay iti kastoy a kapadasanna. Maysa a daniw iti kayatko man nga iparang kadakayo. A kunana, "Behind the thick dark clouds, the sun still shining. After the heavy pouring of rain, there's the rainbow that gives hope. After the dark night, there's the brightening morrow. After the bitter experience, there will be sweet memories. After death, there will be resurrection." Ket daytoy koma iti mangted inspirasion, namnama, ken talged tunggal maysa kadatayo a ti baksay ti napait a kapadasantayo, ayaten a kakabsat ken gagayyem, mabalintayo latta nga agtalek ken ni Jehovah, ta kas kinuna iti tekstotayo, a no pay magnatayo iti ginget ni patay, saannatayto pulos baybay-an wenno panpanawan. Kunana iti Hebreos 13:5, iti maudi a paset, a kunana, "God will never leave us nor forsake us." Ni Apo Dios saannatayto baybay-an, saannatayto met panpanawan, agsipud ta ay-ayatennatayo la unay. It's just only a matter of trusting continually to Him because He loves us so much. Agyamanak unay, sapay koma, kabsat, agtultuloytayo nga agkamatalek ken ni Apo Jesus, aniaman ti pasamak ti biagtayo, mabalintayo a pagtalkan dagiti karkarina. Uray dumtengtayo, magnatayo iti ginget ni patay, saantayo agdanag, ta dagiti karkarina adda iti biag nga agnanayon, iti baksay ni patay, dagiti paset ti familiatayo nga immuna agin-inan a matmaturog agur-uray ken Cristo Jesus ti panagsublina, sapay koma ta babaen ti paraburna, kasinnaraktayonto met laeng ida iti sakaanan ni Apo Jesus. Agkararagtayo. Naindaklan a Dios a namarsua kadakami, bigbigendaka la unay, Apo, a sika iti nangted iti biag tunggal maysa kadakami. Ket agyamankami kenka unay, Apo, agsipud ta daytoy a baro a tawen, laklak-awenmi latta dayta a ales ti biag, pigsa ken salun-at. Ket numan pay, Apo, adda dagiti napait a kapadasanmi iti panagbiagmi a kas maysa a Kristiano, bayat ti pannakipagpagnami kenka, ken panagdaliasatmi iti daytoy a lubong a napnoan ladingit, rigat, saksakit, un-unnoy, ladladingit. Addaka latta nga asitganmi a mapagtalkan, a nagkari a saannakaminto pulos baybay-an wenno panpanawan. Tulongannakami koma ngarud, Apo, a kumpet kadagitoy a karkarim, nangruna ti pannagnami, pannakipagnami kenka iti daytoy a tawen, 2019. Lak-amenmi koma, Apo, dagiti ragsak ken rag-o iti baksay iti napait a kapadasan. Daytoy ti dawatmi iti napateg a nagan ni Apo Jesus. Amen. God bless us all. Thank you.